Bang Ucup, gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah dok, sehat walafiat. Kagak ada yang aneh-aneh nih badan. Udah bisa pulang kayaknya. Sehat ya. Tapi kemarin abang bilang abang bisa ngomong sama kursi. Lah itu mah dulu dok. Sekarang mah kursi kagak mau ngomong lagi. Mungkin lagi baper. Oh gitu. Terus abang masih suka nyiram tembok pakai kopi? Kagak ding, sekarang saya nyiramnya pakai air putih biar temboknya sehat dok. Ya udah, bagus kalau udah berubah. Tapi abang tahu nggak kenapa abang di sini? Tahu dok, katanya saya stres mikirin utang. Padahal saya mah udah ikhlas. Yang penting penagihnya juga bahagia. Abang ini emang unik. Tapi belum boleh pulang dulu ya. Kita pantau dikit lagi. Waduh, saya kagak gila. Cuma gundah gulana aja. Nah tuh, gundah juga butuh waktu sembuh bang. Nanti kalau udah tenang, baru deh kita ngobrolin surat pulang. Siap dok, tapi boleh gak saya minta kopi? Biar saya bisa ngajak tembok ngobrol lagi dikit buat perpisahan. Abang ini emang. Oh, ya udah, tapi jangan sampai temboknya jawab balik ya. Kalau jawab, berarti ini juga udah sehat dok. Woi, Abang None, jangan cuma nonton doang. Like kagak, komentar kagak, subscribe kagak. Ayo ditekan tuh tombolnya, biar rame channel kita.